semua? Selamat datang ke ibadah kita. Semoga Tuhan bersama dengan Anda dan keluarga Anda. Mari kita diamkan diri, siapkan diri, dan mengakukan dosa kita di hadapan Tuhan dengan doa singkat. Kita nyanyi lagu Tuhan berada di bait suci-Nya. Aku sendiri tahu akan rancanganku untuk kamu. Rancangan itu bukan untuk mencelakakan kamu, tetapi untuk kemakmuran kamu dan untuk memberikan masa depan yang kamu harapkan. Sekarang mari kita berbentuk tim pujian untuk membawa kita dalam ibadah. Shalom saudara-saudari, selamat pagi. Apa kabar semua? Harap pada minggu ini semua orang push sehat dan kita selalu menjaga SOP. Bapa kita, Engkau merupakan Bapa yang mengasihi. Segala yang kita memerlukan, Engkau mengerti. Engkau tak ikut-ikutan kita, karena Engkau merupakan Bapa yang hidup dan benar. Marilah kita menyanyikan lagu ini.
ada di tengah kami. Mohon Tuhan membuka hati kami. Setiap kami yang mendengar firman Tuhan hari ini akan menemui kebenaran firman Allah. Kami datang selalu mengangkatkan waktu ini dari awal hingga akhir. Biarlah Roh Kudus memimpin kami untuk beribadah sesuai dengan kehendak. Kami juga serahkan persekutuan yang akan berpegang pada kami ini, yang akan ada persekutuan dapat berubah sesuai dengan kehendak. Dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Kembali kita bekerja. Amsal Raja Salomo, Raja Israel, yaitu putra Raja Daud. Amsal yang berikut akan menolong kamu mengenal firman yang nasihat yang baik, serta memahami ungkapan yang akan maknanya. Amsal ini mengajar kamu hidup dengan bijaksana, hidup adil dan tidak berat sebelah. Ayat 4. Amsal ini dapat mengajar orang yang tidak berpengalaman supaya berpikiran tajam dan mengajar orang mudah menjadi pandai dan bijaksana. Amsal ini dapat menambah pengetahuan orang bijaksana dan dapat membimbing orang terpelajar. Ayat 6. Dengan demikian mereka dapat memahami makna yang bersirat dalam amsal, kata-kata dan suara yang dikemukakan oleh orang berbijaksana. Untuk memperoleh pengetahuan pertamanya, kamu mesti hormat dan takut kepada Tuhan. Orang bodoh tidak tahu menghargai hikmat dan tidak mau belajar. Tema Tuhan pada pagi ini adalah pengetahuan mendidik anak. Silakan. Terima kasih, puji Tuhan atas pembimbingan kepada kita tentang balik kepada gereja untuk mempunyai satu peluang lagi untuk menyembah Tuhan yang hidup. Saudara-saudara, Yesus Kristus tahun ini tema untuk gereja adalah memperkayakan kehidupan keluarga, memperkayakan kehidupan keluarga. Salah satu buku yang begitu penting untuk mengajar kita tentang hikmat ataupun pengetahuan dari hidup adalah buku Amsal. Khasnya dalam 19 bab 1 sampai bab 9 sekurang-kurangnya ada 10 petikan adalah ajaran untuk ibu bapa bagaimana kita mendidik anak kita. Selain daripada itu pun ada Raja Salomo, kata-kata anggun, nasihat kepada raja dan kepada jemaat Tuhan. Dan juga selain daripada itu, di akhirnya ada pujian kepada istri yang bermudi. Pada pagi ini saya ingin memulaikan buku Amsal supaya kita lebih ketahui akan pengetahuan ataupun keinginan Tuhan untuk bagaimana kita memperkayakan kehidupan keluarga. Pengetahuan mendidik anak.
Saudara-saudara dengan Yesus Kristus, ada seorang bapa. Dia memang ada satu cita-cita yang begitu tinggi. Dia kata dia mau mengubah sedunia ini. Sebab dunia ini penuh dengan runtuh, penuh dengan kehidupan moral yang runtuh, di mana dia mendapati bahawa dunia ini memang memerlukan perubahan. Selepas beberapa tahun, dia berpendapat bahawa dunia ini sebesar itu saya tidak mahu. Kalau boleh, saya mau ubah negara saya. Negara saya perlu diubah. Mengapa negara perlu diubah? Sebab saya mendapati bahawa negara itu banyak yang rasuah, banyak yang runtuh dari segi moral. Maka itulah begitu penting untuk kita mengubah negara. Selepas beberapa tahun lagi, dia mendapati bahawa negara itu terlalu besar dan kemampuan itu memang tidak sampai untuk mengubah negara. Maka dia kata, saya mau mengubah masyarakat yang saya hidup. Dia berpendapat bahawa mungkin masyarakat dia boleh ubah. Beberapa tahun selepas itu, dia membuat satu kesimpulan bahawa walaupun masyarakat tidak sebesar seperti satu negara atau sedunia, tetapi dia masih mendapati bahawa sendiri tidak mampu, tidak cukup daya untuk mengubah masyarakat. Maka dia buat satu kesimpulan, dia mau mengubah keluarga saja. Dia mau mengubah ahli keluarga yang hidup sesama dia. Dia berdaya upaya membuat sesuatu satu sama lain, buat sampai kerja untuk mengubah ahli keluarga. Tetapi selepas beberapa tahun itu, dia merasa sendiri sama. Dia kata, kalau boleh, biarlah saya ubah diri sendiri juga. Apabila saya ubah sendiri, orang lain dalam keluarga akan mendapati perubahan diri sendiri dari segi perangai, dari segi sopan, dari segi intonasi pertuturan, dari segi laku tingkah laku. Kalau jiwa saya diubah, ahli keluarga akan mendapati perubahan saya dan mereka akan diubah. Kalau keluarga saya sudah diubah, keluarga itu boleh memberi pengaruh kepada masyarakat yang kami hidup, dan masyarakat akan ubah. Kalau masyarakat sudah ubah, mungkin negara dan sedunia boleh ubah. Maka kesimpulan yang dia buat pada masa jiwa yang akhir, dia berpendapat bahawa biarlah diri sendiri, ubah sendiri, dan sekiranya saya boleh ubah, saya boleh memberi kesaksian bagaimana jiwa sendiri itu. Sebagai seorang Kristian, kita memang ketahui kita ada banyak kelemahan. Kalau seorang yang memang jujur dan merendah hati, akan mendapatkan sendiri ada banyak perlu diubah. Bukan orang lain perlu ubah, bukan ahli keluarga perlu ubah, bukan masyarakat perlu ubah, bukan anak perlu ubah, tetapi diri sendiri perlu ubah. Sebab apabila kita mendengar firman Tuhan dalam pengetahuan mendidik anak, mungkin ada satu kesilapan. Kita fikir sendiri sudah handai, sendiri sudah baik, tetapi dalam masa yang sama, anak kita orang dasar, seorang kanak yang dosa, pendosa kecil, kita pendosa besar. Bagaimana boleh satu pendosa besar mendidik seorang anak pendosa yang kecil? Kita sendiri pun tidak bagus. Bagaimana boleh kita mendidik? Dengan premis ini kita ada satu hati yang rendah kepada Tuhan. Oh Tuhan, jiwa saya serah kepadamu, sebab-Mu diubah. Maka Tuhan boleh menggunakan saya sebagai satu alat ambak Tuhan untuk menjadi berkat kepada anak saya, berkat kepada keluarga, berkat kepada pasangan, berkat kepada masyarakat, berkat kepada gereja, berkat kepada negara dan dunia. Marilah kita sama-sama kita lihat konteks ataupun kandungan yang saya akan sampaikan pada pagi
pertama saya akan mempetik-petikkan daripada Amsal. Patut perkara pertama adalah kita menjadi bijak. Kita ajar anak sebagai seorang yang bijak, bukan seorang yang bodoh, seorang yang bijaksana, tahu bagaimana membuat sesuatu untuk diri sendiri. Yang kedua dari Amsal 1 ayat 3 ke 4, menjadi seorang yang adil dan jujur kepada orang yang lain. Di dalam masyarakat ini, apa yang paling penting adalah kejujuran. Kalau kamu bohong bulan satu kali, kamu tidak akan dipercayai. Kalau kamu tidak dipercayai, kamu tidak dapat menjadi seorang yang mendapat kepercayaan. Apabila kamu tidak dapat mendapat kepercayaan, tak usah membuat hal. Okay? Perkara ketiga adalah menjadi orang yang bijak. Ialah orang yang bijak yang takut akan Tuhan Allah, yaitu kepada Tuhan Allah. Dari tiga segi. Satu segi untuk diri sendiri menjadi bijak. Untuk orang lain kita berurusan dengan mereka dengan jujur dan adil. Dan yang terakhir untuk Tuhan tidak perlu takut akan Tuhan. Mari kita berdoa bersama. Oh Tuhan Bapa suka di surga, kita serahkan masa untuk berkhotbah, supaya orang yang bercakap penuh dengan kehendak Tuhan. Allah utus kerja di antara kita yang benar, supaya kita boleh mendengar firman-Mu sampai hati kita, supaya jiwa kita boleh disentuh, supaya kita boleh digunakan oleh Tuhan. Oh Tuhan, ampunlah kesilapan dan dosa yang kita buat. Oh Tuhan, berilah hati yang berbelas salah, dan dengan karunia Tuhan, dengan darah di mana Yesus Kudus sudah alir, boleh ampun dosa kita. Kebangkitan Yesus Kudus dari mati, oh Tuhan, memberi kekuatan kepada kita. Sebab Yesus Kudus sudah berjaya atas dosa dan kematian. Oh Tuhan, bimbinglah pada hati ini. Dan nama Yesus Kristus kita berdoa. Amin. Menjadikan seorang anak yang bijak mengikut firman Tuhan, di mana ayat pertama kata Amsal Raja Solomon, Raja Israel, yaitu putra Raja Allah. Dalam tradisi perjanjian lama, di mana memberi pengetahuan yang paling pandai adalah Solomon, ataupun Raja Solomon. Kita masih ingat ada satu hari malam yang mimpi. Dalam mimpi dia jumpa Tuhan Bapa Allah. Tuhan Bapa Allah kata, apa yang kamu hendak minta? Solomon minta mau istri yang cantik, betul kan? Bukan. Adakah Raja Solomon dia meminta Tuhan kasih saya banyak uang, banyak kain? Bukan. Adapun Raja Solomon meminta Tuhan memberi saya satu kepandaian untuk mengetahui bagaimana membuat diplomasi dengan negara luar, menjadi satu menteri luar negara yang begitu baik, supaya hubungan negara saya boleh dikukuhkan dengan orang yang lain. Bukan. Raja Solomon bukan meminta apa yang mereka perlu sebagai satu raja, menjadi satu raja yang tinggi, tetapi Raja Solomon meminta Tuhan supaya ada pengetahuan, ada hikmat, ada bijaksana bagaimana mentadbirkan. Saudara-saudara dan Yesus Kristus, kita masih ingat ada satu kali, ada satu pembicara di antara dua wanita. Dua wanita datang kepada Raja Solomon. Mereka berlayu bahwa bayi yang di atas tangan mereka ada kepunyaan sendiri. Satu wanita kata, bayi ini saya punya. Wanita lain yang kedua, bayi ini saya punya. Tiada seorang mau kata diri bukan anak dia sendiri. Mereka kata ini bukan anak saya. Kamu kata anak kamu. Ini wanita kata anak kamu. Macam inilah. Saya potong dua
Adil, ada satu wanita kata, Adil, boleh buat macam ini. Tapi ada satu wanita kata, tidak boleh yo. Kalau macam ini anak saya akan mati yo. Tidak boleh. Tak apa. Kasih baik kepada wanita yang lain pak. Raja Solomon berpendapat bahwa siapakah ibu yang tule-tule ibu dia, yang memang ibu dia, yang mendapat ini adalah ibu di mana tidak rela anak itu dibunuh untuk dibagi sebegitu. Dia mendapati wanita yang kata, oleh okey, kasih dua, satu saya, satu sana. Itu bukan ibu yang benar. Apabila satu orang ibu yang benar, memang tidak rela anak dibunuh. Betul kan? Di sanalah orang memang heran akan kebijaksanaan Raja Solomon. Saudara-saudari, walaupun Raja Solomon kita ketahui dalam tahun menjadi raja, pada awalnya takut Tuhan. Mungkin pada tahun yang selepas sudah berjaya, sombong, tidak takut akan Tuhan, buat banyak kesilapan. Tetapi kita mendapati mungkin pada akhir tahun sebagai raja dia salah sudah, dan dia mau menulis surat atau menulis asa-asa ini untuk memperingatkan kita bagaimana dia menjadi seorang yang penuh dengan pengetahuan atau bijaksana yang Tuhan mahu. Walaupun bukan semua gantungan dari buku asa daripada Solomon, tetapi tradisi itu dari Solomon. Tradisi yang begitu bijak, yang penuh dengan hikmat dan pengetahuan itu daripada Raja Solomon. Sebab itu dari karunia Tuhan. Saudara-saudari dalam Yesus Kristus, ayat kedua dikatakan apa? Asa yang berikut akan menolong kamu mengenal nikmat, hikmat dan nasihat yang baik, serta memahami ungkapan yang dalam makna. Sebagai seorang individu di masyarakat keluarga, ada kala kita tahu itulah hitam, itu memang sesuatu yang tidak betul. Tetapi ada kala kita tahu itulah putih, itu baik. Tetapi ada masa bukan senanglah kita tahu itu putih atau hitam, itu betul atau tidak betul. Ada kala mungkin ada yang betul, ada yang tidak betul. Kita memang akan diganggu sama ada saya perlu membuat sesuatu satu keputusan. Macam satu orang kalau dia di logo, kalau anak itu masih begitu kecil, adakah kita perlu paksa dia untuk melakukan anak? Kita kata, oh tidak boleh bunuh orang, tidak boleh bunuh orang, bayi itu mesti dilakukan. Itu memang betul dari segi nilai mutlak. Tetapi jikalau itu akan mengakibatkan bahaya perempuan, sekiranya dia tidak mau, adakah kita apa yang kita perlu buat? Kita kata nilai yang paling besar, yang paling baik adalah melahirkan anak itu. Tetapi kalau perempuan itu yang dilogo, dia tidak mau bayi itu, adakah kita perlu paksanya? Ini betul ataupun salah? Mungkin saya boleh memberi satu kesimpulan dengan singkat lah. Sebenarnya jawapan untuk soalan ini memang sukar kita nak jawab. Sebab dalam perjanjian lama, dalam Ten Commandments 10 rukun itu sudah kata dengan begitu jelas tidak boleh bunuh orang. Betul? Kalau boleh kita galakkan dia lakukan. Itu yang paling baik. Tetapi kalau dia tidak mau, tidak, dia sendiri buat keputusan atau keluarga dia buat keputusan. Kita sebagai saudara-saudari dalam Yesus Kristus, apa yang kita boleh hanya galakkan? Kalau dia tidak mau lahirkan anak itu sebab banyak segi pemikiran, kita perlu hormatikan mereka. Kita perlu kasih dia, tidak boleh macam paksa lagi. Sebab dia dirokok itu memang satu perkara yang begitu susah. Dari buku asal mungkin kita pun boleh mengkaji soalan ini dan juga soalan yang lain.
Okey, bukan senang kita buat keputusan apabila itu bukan putih semua atau hitam semua. Putih itu kan bermaksud baik, adapun hitam itu tidak baik. Tapi dengan buku ini, asa yang itu akan menolong kamu mengenai hikmat dan nasihat yang baik, sedang memahami ungkapan yang dalam maknanya. Saudara-saudari dalam Yesus Kristus, banyak kala bukan saja dengan anak yang begitu, ada kala anak kita dia tidak dengar akan hikmat kamu, nasihat kamu, tapi dalam pernikahan ini dia panggil semua ibu bapa kita perlu khasnya bapa perlu mengajar ayat suci Tuhan kepada anak kita. Sebagai bapa tidak boleh lari daripada pengajaran terhadap anak kita. Dalam tradisi orang Yahudi, mereka memang mempentingkan pengajaran dari bapa kepada anak, di mana anak kadang-kadang enggan mendengar nasihat dari mama. Bagaimana? Tak apa lo, tidak mau dengar lo, biar ada puas ini saja lo. Betul. Saudara-saudara yang Yesus Kristus, ada seorang hamba Tuhan di mana panggil Jokmak. Adapun Yohanes Markus dalam misi perjalanan sesama dengan Rasul Paulus. Dalam misi pertama dia berputus asa. Belum habis perjalanan misi satu dia jalan sudah lari diri. Tapi dalam misi perjalanan kedua dia mau pergi, tidak diterima oleh Paulus, Rasul Paulus. Saudara-saudari, mungkin seseorang akan buat kesilapan. Seperti anak kita, ada kesilapan. Apa yang kita perlu berikan kepadanya? Dari segi seluruh Alkitab, pengajaran dari asal, anak kita perlu memberi nasihat kepada mereka. Kita perlu menggalakkan mereka. Seperti Maria, ibu Yohanes Markus, yang berputus asa dalam misi perjalanan pertama. Dia berputus asa sudah. Dia berpikir sendiri tidak berupaya untuk menjadi hamba Tuhan. Tapi dengan galakan daripada ibu, dia berkembang, dia bertumbuh, dia menjadi seorang perangai yang lebih kuat untuk membuat firman Tuhan. Selepas itu dia diterima lagi dalam misi perjalanan dua oleh rasul yang lain, yang sampai akhirnya Rasul Paulus pun berpendapat bahawa Markus Yohanes itu bagus. Yohanes Markus itu bagus. Kalau duluan tidak diberi kasih, kalau bapa tidak menggalakkan dia akan kalah sejiwa. Jadi saudara-saudara Yesus Kristus, tidak kira anak kamu kecil, tidak kira kita punya anak besar, semua itu anak. Kita perlu memberi peluang. Sebab Yesus Kristus setiap saat memberi peluang kepada kita sebagai orang dosa. Setiap masa, sesaat yang kamu hendak dapat kepada Tuhan, Tuhan akan menerimamu. Saudara-saudari dalam Yesus Kristus, saya memang ketahui ada anak yang begitu jahat sampai satu stegak kita tidak boleh terima. Saya berpendapat bahawa kalau anak kita mendagih-dagih, dia akan bincang uang kepada kamu, ambil uang daripada kamu, sampai satu setakat kamu tidak boleh tahan. Sampai setakat kamu perlu buat satu surat kabar iklan, notis keputusan hubungan antara bapa dan anak. Saya ketahui itu memang satu hakikat yang ada sebahagian keluarga memang mengalami. Mungkin ini adalah salah satu perjalanan untuk anak itu berasa salah sendiri. Saya mendapati orang yang menangis dada, hanya mereka ketahui bahawa dia ada jalan sudah, dia baru mau taubat. Kalau papa mama masih mau tolong dia hisap lagi, dia tagih lagi. Maksud di sini bukan kita bodoh-bodoh untuk
membantu dia, memberi peluang kepada kita. Bukan kita kata minta kita beli, peluang kita beli. Kita perlu ada syarat. Sebab Tuhan pun akan hukum kita kalau kita tidak berdoa. Maksud di sini kita perlu berpeluang sampai satu tahap di mana kita mau lihat dapat keubah. Mungkin kita hukum dia dengan kita memberi peluang adalah detik untuk dia berdoa. Saudara-saudari dalam Yesus Kristus, dalam satu gambar ini menunjukkan bahawa apa? Ada seorang yang begitu kaya. Dia kata, saya orang kaya. Saya orang kaya, maka saya boleh mempunyai kekayaan untuk selama-lamanya. Tetapi Tuhan kata kepadanya, orang yang bodoh itu. Memang kita tidak boleh cakap orang bodoh, macam perkataan tidak bagus. Tapi Tuhan kata orang bodoh ini, kalau Tuhan mau ambil jiwamu, di manakah kekayaan kamu akan kasih? Wah, pada masa itu dia memang ketahui, walaupun saya kaya, tapi kalau jiwa saya diambil balik oleh Tuhan, kekayaan yang saya ada itu, yang punya saya punya itu, kepunyaan saya itu, semua bukan saya. Saudara-saudara dari Yesus Kristus, kita perlu ada satu kesedaran. Kekayaan itu memang penting. Hefty itu memang penting. Betul? Simpanan tetap itu memang penting. Tanah itu memang penting. Rumah itu memang penting. Perniagaan yang memperolehi keuntungan itu memang penting untuk memuaskan kehendak keluarga itu memang penting. Tetapi itu secukup untuk keperluan kita. Tetapi jiwa kita ada segi lain, rohani. Dari segi roh yang kita ada untuk selama-lamanya. Kita pergi mana? Adakah kita akan pergi ke surga kepada Yesus sesama dengan Yesus Kristus? Ataupun Loh kudus, loh yang kita ada diberi oleh Tuhan akan pergi neraka. Maka kita ada satu kesedaran sedemikian. Kita maukah anak kita bukan hanya pandai dalam belajar, bukan pandai dalam membuat perniagaan, bukan hanya bahagia dalam keluarga, tapi jiwa dia memang bersama Yesus Kristus. Saudara-saudari dari Yesus Kristus, bukan saja asal untuk mengajar kita menjadikan anak kita menjadi seorang yang bijak, tetapi sebagai seorang yang adil dan jujur. Saudara Yesus Kristus dalam ayat suci ini kata, asa ini mengajar kamu hidup dengan bijaksana, jujur dan adil, dan tidak berat sebelah. Adakah kita lihat orang itu cantik, orang itu handsome, saya suka dengan dia? Ada kala kita sebelah berat. Itu orang yang punya pertuturan saya suka. Itu orang punya pertuturan intonasi saya tidak suka. Itu ikut perasaan sendiri. Itu tidak patut. Tapi ayat kata, dalam persikaan kita kata, asa ini dapat mengajar orang yang tidak berpengalaman secara supaya berfikiran tajam dan mengajar orang muda menjadi pandai dan bijaksana. Saudara-saudara, di sini saya mempentingkan dari segi jujur dan adil. Ada kebijaksanaan, ada fikiran untuk jujur dan adil. Ada kala orang untuk membuat satu keputusan, untuk memperolehi pendapatan yang lumayan, tetapi dia fikir, kalau buat perniagaan mesti bohong. Kalau buat perniagaan tidak bohong, bagaimana buat perniagaan? Mesti bohong sini sana loh, betul? Kereta ini berapa? Kalau saya ejen kereta. Oh, sebenarnya dia punya
kereta dia beli baru 35 lah. Kerana itu kita jual 50 ribu 48 ribu boleh tak? Kita kalau macam ni baru saya ambil beberapa ribu tidak cukup. Sebenarnya sudah lumayan pula. Dia masih mau bohong. Sebab bohong ini baru boleh menarik orang. Tapi karena kita kata kita perlu jujur, kita perlu adil. Itu jujur adil dalam masyarakat kita dapat pakai. Kamu mau menjadi apa? Ahli politika. Tidak boleh. Kamu orang jujur, orang adil, tidak boleh. Kalau dalam masa itu arena politik memang mereka lebus ini lebus sana. Kalau terlalu jujur, terlalu adil, tidak dapat. Dalam masyarakat fikir ini pemikiran yang sudah tidak dapat pakai. Tapi dalam hikmat dan nasihat dari Tuhan, jujur dan adil masih perlu diadakan. Kalau seorang memang jujur dan adil, kamu baru dapat berurusan dengan orang lain, dan orang baru boleh percaya kamu. Sekalau tidak, Tuhan dia mau kamu. Dan kita kata ajar anak cara yang betul, maka sampai tua pun dia akan hidup terus. Seorang bagaimana bukan saja dipengaruhi dalam hal dewasa. Impak yang paling besar seorang individu adalah impak ibu bapa dia semasa dia masih kecil. Setiap orang kita berpengalaman. Apakah cara makanan yang paling kamu suka? Memang cara makanan yang dimasak oleh ibu bapa. Betul? Kalau ibu bapa seorang yang begitu jujur, anaknya ikut. Kalau ibu bapa dia begitu rajin, anak ikut. Kalau ibu bapa mabuk tiap hari, anak pun ikut. Kalau bapa ibu dia judi, apa masa judi, anak beraja ikut. Saudara-saudari, kita perlu menghidupkan cara yang mengikut Yesus Kristus. Kalau ibu bapa berdoa, anak ikut. Kalau ibu bapa membaca Alkitab, anak ikut. Kalau ibu bapa yang melayani Tuhan, anak ikut. Saudara-saudari, bukanlah perkataan yang kita cakap, tetapi cara hidup yang kita ada di hadapan anak. Saudara-saudari yang Yesus Kristus, di mana ayat 15 kata, karena biasa membuat perkara yang bukan-bukan, tetapi rotan dapat mengajar mereka mengubah kelakuan. Saudara-saudari yang Yesus Kristus, kita perlu menggunakan banyak cara untuk mendidik mereka. Salah satu adalah menggunakan rotan. Di sini dia berkatakan bahawa dia dapat nampak tapi ada istilah nautikan yang menuju kepada kemahiran tinggi jurumudi. Gunakan cara Allah untuk membimbing anak-anak membesar dan menjadi orang yang menurut hati Allah. Apa maksud di sini? Maksud di sini ada cara mereka. Kalau kita tidak pandai cara, mungkin tidak dapat ajar anak kamu. Ada cara kamu fikir, kamu coba. Ini cakap anak tidak dengar. Ini cakap anak dengar. Macam anak saya. Jangan tumbuk adik kamu masih tumbuk. Ambil rotan dan stop. Rotan itu ada kuasa. Bukan senjata guna itu itu cara. Yang paling penting adalah komunikasi. Sebenarnya asal apa ayat kedua ini kata berhati-hatilah tentang apa yang kamu fikirkan, kerana pemikiranmu menentukan hidupmu. Satu keluarga sebab ada satu pemikiran. Apa itu lotan berat, sakit, ada pemikiran, kelakuan akan berubah. Satu kelakuan menanam satu pemikiran, menanam satu kelakuan. Kelakuan kita buat banyak kali buat sudah
menjadi satu tabiat. Satu tabiat itu menanam menjadi satu perangai. Satu perangai akan menentukan kejayaan ataupun kegagalan dalam jiwa. Sebab pemikiran itu menjadikan perlakuan. Keluarga ini menjadi satu tabiat. Tabiat itu menjadi perangai. Lalu perangai menentukan kehidupan yang gagal menjadi. Saudara-saudara dalam Yesus Kristus, memang kita perlu peduli kepada anak kita. Dengan hati yang lembut, kita bercakap dengan dia. Sebab ubah pemikiran, ubah jiwa. Ubah hati, ubah jiwa. Kalau hati tidak diubah, dan masih sama. Ada satu cerita, pernah saya cakap, tidak mau. Ada satu cerita berkata, ada seorang yang begitu suka akan babi. Sebab dia lihat dia begitu comel, begitu cantik, ambil balik rumah seperti kucing, bersihkan dia, beli pakaian kepada dia, lagi ada bau wangi kepada dia, lagi ada ting atas badan dia. Wah, begitu bersih, begitu cantik. Tetapi babi yang kecil itu apabila sesama dia pergi ke jalan, dia pergi langsung kepada jalan yang kotor. Yang semua kebersihan itu hanya dari luar, bukan dari hati. Tetapi apa yang kita perlu buat? Komunikasi dengan anak kita. Khasnya apabila mereka mengalami kesilapan, kegagalan, ada hati yang bersalah itu, kita boleh berkomunikasi dengan dia. Cara detektif yang kedua, apabila kita hendak membuat dia menjadi seorang yang jujur dan adil, kita perlu gunakan rotan. Karena biasa membuat perkara yang bukan, tetapi rotan dapat mengajar mereka mengubah kelakuan. Kamu kata jangan menggunakan rotan lah. Kita bukan pendidikan rotan lah. Kita guna pendidikan cinta, menggunakan pendidikan sayang. Okey, jangan guna rotan lah. Tapi kita perlu dengan hikmat. Dia kata perlu guna rotan. Sebab apabila kanak masih kecil, pemikiran dia belum cerdik lagi. Adakala kita rotan dia akan hidupkan pengetahuan dia. Kamu boleh membuat perhatian. Kalau kita lotan dengan anak kita ada kala saya tidak mau lotan loh. Sebab dia kata, Mama, tidak boleh lotan saya akan marah akan kamu. Tetapi kalau kita cerita baik-baik dengan dia, kalau kamu tidak buat salah, saya tidak akan lotan. Kalau kamu ini salah, dan tidak berdampak beberapa kali, saya rotan kamu. Maka saya beri baik amaran kepada anak saya. Saya 3 anak, umur 3, 5 dan 7, saya kasih amaran. Tetapi kalau anak sudah lebih besar, sudah remaja, memang tidak boleh kita rotan. Tidak boleh. Kalau rotan, mereka sebab dalam tahun remaja mereka sudah tahu, bukan seperti anak yang belum tahu. Semakin besar semakin tahu tidak boleh guna lota. Lota ini guna apabila mereka masih tidak tahu, masih macam tidak ketahui apa yang kamu kata. Itu masa boleh lota. Sebab Alkitab itu maksudnya untuk menghidupkan dia untuk memikir secara cerdik, secara ketahui. Jadi anak karena apabila kita lotan mesti beritahu, jangan kamu marah. Dan bukan kita boleh guna lotan untuk melepaskan kemarahan kamu. Kalau kamu marah jangan lotan dulu, tidak marah lalu lotan. Boleh tak? Bila kamu lotanlah kamu marah kamu, saya tidak boleh. Sebab lotan itu untuk kebaikan dia, bukan kebaikan kamu untuk melepaskan marah.
Kita lotan dia mesti tepat, cun-cun. Lotan dia mesti cepat. Lotan itu mesti sakit. Sakit maksudnya dah berasa sakit lah. Kalau kamu lotan tidak tepat, lotan lagi. Macam tidak cun, mesti tepat. Kalau tangan tepat, okey. Ataupun tempat yang sesuai. Bukan cincai-cincai punya. Cun-cun punya tempat yang boleh tahan punya. Lagi mesti cepat, jangan lambat-lambat. Lagi mesti biar dia sakit. Apabila dia sakit, dia akan merasakan dia memang sudah nangis. Okey, kasih dia nangis, kasih dia menerima hukum daripada dosa, hukum daripada kesalahan. Selepas itu mesti buka bangku kamu lagi, angkat dia, kasih tahu dia lah, sayang kamu, saya sayang kamu. Papa lotang untuk kebaikan kamu, untuk baik kamu, bukan untuk saya tidak suka kamu, saya suka kamu, okey, sayang, dan nangis lagi, dan sayang, tapi keluarkan itu tidak bagus, masih tahu, okey, ini macam. Lagi dia tahu papa mama ini bukan cincai lotan saya, bukan cincai marah saya, tapi memang ada pengetahuan, memang ada sebabnya. Dan mereka rela dihutang, hukum, rela dihutang. Saudara-saudari dalam Yesus Kristus, anak perlu dididik, tidak boleh biaya secara sukarela. Jangan ragu-ragu mendisiplinkan anak. Mereka tidak akan mati walaupun kena lotan. Sebaliknya kamu mungkin menyelamatkan nyawa mereka. Kalau mereka sudah begitu degil, yang begitu salah, kamu masih mau tidak didiknya. Anak masih kecil, kamu mesti tangkap kuat sikit. Semakin besar, semakin lepas, sampai akhir tahun 1821 dia sudah besar. Kamu secara suka hati pada anak apabila mereka kecil bebas. Semakin besar kamu hendak tangkap, semakin kamu besar kamu hendak tangkap, sampai perkahwinan pun hendak tangkap. Itu memang salah. Mesti didikkan mereka, ambil mereka baik-baik apabila mereka kecil. Semakin besar, semakin kebebasan dibeli, sebab mereka mesti belajar sampai satu hari berdirikan. Kalau membuat sedemikian, kita boleh menyelamatkan jiwa. Ada seorang jemaat Kristian dalam klan semenanjung Malaysia. Dia kata pada tahun yang awal dia tidak mau pergi sekolah mingguan, dia tidak mau pergi ke gereja. Kalau anak tidak pergi sekolah, apa kamu buat, George? Tidak mau pergi sekolah, George, apa kita buat? Rotan itu, ada betul? Tidak rotan. Ibu ada rotan sikit ada kan? Kalau tidak lah, mungkin kuai anak kamu kuai, bagusan tidak ada larang. Ada kebanyakan parents, ibu bapa, anak tidak mau pergi sekolah, rotan lah. Supaya dia tahu itu perkara penting. Betul? Kita rotan hanya perkara penting, ada kesilapan yang besar. Ada rotan. Tetapi kalau tidak mau pergi ke gereja, banyak ibu bapa tidak apa. Tetapi ibu bapa ibu dia ambil berat, rotan dia, rotan dia pergi ke gereja untuk sekolah mingguan. Memang hairan apabila saya dengar saksian ini. Tapi dengan begitu ambil berat daripada ibu dia, mereka begitu takut akan Allah sampai akhir, sampai hari dewasa. Mereka masih ingat begitu ambil berat daripada ibu dan menghargai bagaimana ibu buat satu contoh yang baik
mempentingkan hubungan anak dengan Tuhan Bapa Allah. Saudara-saudara dari Yesus Kristus, kita boleh menghilangkan mereka. Kita lotang bukan cincai-cincai lotang. Pertama, jangan marah. Kedua, kita mesti biaya akui kesilapan. Saya sendiri akan ambil dia doa sesama. Kita akan macam ini. Kita doa. Tuhan Bapa, saya salah, minta maaf, ampun dosa saya supaya kita tidak buat salah lagi. Dan nama Yesus Kristus kita berdoa. Amin. Apabila dia nangis, saya bawa dia untuk doa supaya ini ada peluang untuk doa. Cara bentuk ajaran disiplin baik untuk anak-anak. Anak yang dibiarkan menurut secara suka hati akan memalukan ibunya. Ini kita memang punya pengalaman. Ada kala saya bawa anak saya pergi melawat jemaah. Oh, memang malulah saya sebagai bapa, memang malulah kita sebagai ibu. Ada kala mereka tidak membuat sesuatu yang sopan. Itu mungkin tidak tahu budaya, tapi kita masih, apabila saya berkoma sedemikian, bukan saya sudah mutlak, saya masih dalam proses mengajar anak yang kecil saya. Tetapi dengan pengetahuan ataupun hikmat daripada kita, saya untuk mengkobar dan juga belajar sesamamu. Saudara-saudari, ada kala kita berfikir anak kita memang malukan, tapi kita mesti menggunakan hati yang lembut, ajar mereka. Ada peluang, kalau perlu kita menggunakan lautan. Memang saya jarang guna lautan untuk saya sendiri, tapi ibu lebih keras. Ibu, maksudnya ibu anak saya lebih keras. Saya guna lautan apabila mereka membuat sesuatu yang salah sudah, dan sudah kerap kali saya memberi amaran. Lagi ada tarawah kepada hati Tuhan. Jangan iri hati terhadap orang yang berdosa. Hormat dan takutlah kepada Tuhan dengan sepenuh hati. Supaya masa depan kamu terjamin, harapan kamu tidak hilang. Dengar, hai anakku, jangan bijaksana dan ikulah cara hidup yang jadilah bijaksana dan ikulah cara hidup yang mereka kata, oh, kalau saya bohong, saya akan mendapat pendapatan yang lumayan. Jadi mereka ikut orang dosa, bohong, lagi mempunyai pendapatan yang lumayan. Tapi kita kata, jangan iri hati. Mereka itu bohong, mendapat pendapatan yang lumayan. Itu bukan takdir Tuhan. Ini bukan kebenaran Tuhan. Itu bukan firman Tuhan. Ini bukan kehendak Tuhan. Kalau bukan kehendak Tuhan, itu hanya untuk sementara. Saudari-saudara dalam Yesus Kristus, dengar nasihat Bapa. Kerana tanpa dia kamu tidak ada. Ketiga, ilmu Tuhan, tunjukkanlah penghargaanmu kepada ajaran yang benar, hikmat pendidikan dan perhatian. Semua itu patut diberi, tetapi terlalu berharga untuk kita. Maksudnya kita perlu ada penghargaan kepada ibu bapa. Sebab itulah kita hargai semua pengajaran daripada ibu bapa. Kalau kita memang adik didik dengan mereka dengan baik, mereka akan hargai. Ada satu cerita saya kerap memberitahu anak saya. Saya kata, satu hari ada seorang anak yang begitu kecil, tetapi dia sesama dengan ibu membeli beras dalam pasar. Lihat, jalan-jalan. Lihat ada satu apple, puk, simpan ini. Dan kita mereka jalan-jalan. Memang memberitahu bahwa ada apple. Mana kamu datang punya apple? Tadi tidak ada orang. Saya ambil apple ini loh. Apple ini bersama. Ini memang baik untuk makan. Ibu kata apa? Ibu bukan tegur dia Ibu kata, wah kamu pandai tidak peluang masih ada apple. Lihai pandai bagus Semakin dipuji, semakin jahat, ada semakin salah anak itu dalam proses dia membantu. Selesai itu dia mampu mencuri dengan lebih banyak barang.
buat kesilapan dan dosa lebih besar. Satu hari dia sudah besar dalam satu mahkamah, dia panggil ibu datang. Ibu datang. Ibu tidak tahu apa-apa dan dengan cakap dengan dengannya. Selepas itu dia makan dia punya telinga. Mengapa? Dia kata, ibu, patutlah kamu panggil nasihat kepada saya, beri nasihat kepada saya, tunjukkan apa yang patut. Tapi kamu tidak. Saya buat kesilapan, saya curi apple, kamu kata bagus. Saya curi itu malah kamu kata saya pandai. Saya curi itu kamu kata saya cerdik. Tapi kesemuanya salah. Janganlah beri ajar tunjuk yang salah kepada adik saya. Saudara-saudari, sebaliknya, sekiranya kita boleh tahan nangis daripada anak, kita memang tegur dia kalau perlu, sayang yang mereka, dan beri pengajaran dan pengertian yang perlu, mereka akan hargai. Sebab apa yang mereka memperolehi itu tidak dapat dijual. Ini memang menjadi sesuatu kemuliaan sendiri. Saudara-saudari dari Yesus Kristus, hai anak, perhati baik-baik dan contohi hidup. Dalam cara untuk mengajar anak sebagai jujur dan adil, kita perlu memberi contoh. Ada satu kesaksian memberitahu bahawa sedemikian. Ada satu papa marah akan anak. Dia punya tunjuk ajar memang pandai, tidak pernah menjadi sendiri berkata sini salah. Anak lihat dia begitu sombong, tiap-tiap hari ikut dia, tiap-tiap hari ikut jalan dia. Sampai satu hari anak punya papa berkata, macam mana orang ikut saya Yang pandang ke belakang, dia lihat anak cakap kepada dia, Bapa, kamu sudah buat salah kepada ibu dengan begitu. Saya sudah ikut jalan kamu tiap-tiap malam. Kamu pergi ke rumah Amoy yang jahat. Kamu pergi ke pelacur. Kamu tidak menghormati ibu saya. Kamu sombong-sombong. Tiap-tiap hari kamu pergi ke rumah pelacur. Apa? Dari sekarang mulai saya tidak akan hormat kamu, sebab kamu sombong dan membuat salah kepada ibu saya. Saudara-saudari, ini memang menjadi satu kesaksian, menjadi satu begitu berat punya nasihat kepada semua ibu bapa. Khasnya bapa, kita membuat sesuatu mesti hormati istri kita. Kalau kita menunjuk cara contoh, kamu fikir tidak ada orang lihat, tapi ada orang boleh lihat. Anak kamu boleh membuat. Dengan karunia Tuhan, marilah kita bersama dengan karunia Tuhan kita dapat, supaya kita boleh memberi contoh yang baik. Sekiranya memang kita sudah salah, kita mesti mengakui kesilapan sendiri, dapat di hadapan Tuhan dan di hadapan anak. Ajar anak cara hidup yang betul, maka sampai tua dia akan hidup demikian. Apa yang kamu labur pada hari ini bukan sia-sia, tetapi ada makna untuk masa yang panjang. Jadi saudara-saudari, yang penting adalah bagi orang yang menuju kebinasaan, berita tentang kematian Yesus pada kayu salib itu tidak berarti apa. Tetapi bagi kita yang diselamatkan oleh Allah, berita itu menunjukkan kekuasaan Allah. Jadi apa yang kita perlu sampaikan kepada anak adalah berita baik. Bukan menyampaikan saya orang terang, saya masih orang dosa. Saya orang dosa besar, kamu orang dosa kecil. Perlakuan mungkin kita ada kala baik, ada kala tidak baik. Daulah kita.
sentiasa membuat kesilapan kita dapat. Biar anak lihat jiwa kita diubah oleh Tuhan. Dan mereka tahu bukan dengan kuasa sendiri, tetapi dengan hikmat, dengan karunia Tuhan Yesus Kristus di atas salib. Biar kebangkitan Yesus Kristus menjadi kekuasaan kamu untuk mengubah jiwa kamu. Biarlah berita baik menjadi cara di mana kamu mendidik anak kamu. Kita perlu berita baik. We need the gospel. 我们需要耶稣基督的福音。We need to preach the gospel to our own self. Kita perlu menginjil berita baik kepada diri sendiri. Biarlah Yesus itu membawa kehidupan setiap hari hidup kita. Tetapi Allah sudah menjadikan hidup bersatu dengan Kristus. Melalui Kristus Allah menjadi kita bijak. Melalui Kristus sudah Allah memungkinkan kita berbagi semula dengan Allah, menjadikan kita umat yang khas dan membebaskan kita. Kita perlu bersekutu dengan Kristus. Biar Kristus hidup di dalam jiwa kita, dan kita boleh mendidik anak kita, dan biarlah anak kita hidup sesama dengan Kristus. Jadi kita perlu bimbing mereka, mesti komunikasi dengan mereka, bimbing dengan mereka. Oleh itu mengisytiharkan Kristus kepada semua orang dengan segera kebijaksanaan. Kami memberikan amanah dan ajaran kepada mereka supaya setiap orang dapat dibawa ke hadirat Allah sebagai orang yang matang dalam hal-hal rohani, karena sudah bersatu dengan Kristus. Kita perlu bersama dengan Kristus. Untuk mencapai tujuan itu, aku kerja keras dengan segala kekuatan yang diberikan oleh Kristus, dan kekuatan itu nyata dalam apa yang aku lakukan. Marilah kita ada satu cita-cita yang tinggi untuk anak kita. Bukan untuk mereka mempunyai kejayaan yang begitu tinggi, tetapi dengan satu keinginan mereka bersekutu dengan Kristus. Makalah kita perlu bekerja keras bersama mereka, memberitahu Injil kepada mereka, berempuh hati dengan mereka, bersama masa dengan mereka. Jadi bersikap adil dan jujur, dia akan belajar sedemikian. Seperti Joseph, walaupun dia diarah kerja banyak dalam rumah, tetapi dia tidak berzina dengan orang perempuan dia punya tuan. Dia masih teguh, masih kukuh dalam Tuhan. Saudara-saudari, mesej yang terakhir yang ini saya sampaikan pada pagi ini, menjadi orang bijak yang takut akan Allah kepada Tuhan. Kita lihat bagaimana Timothy, dia diajar oleh ibu Yudika dan nenek untuk bertakut kepada Tuhan sejak kecil. Kalau kecil-kecil kamu bawa kepada Tuhan, dia akan ikut Tuhan sampai masa yang lama. Di dalam asa ini, dia memberitahu asa ini dapat bertambah tentang orang bijaksana dan dapat membimbing orang belajar. Dengan demikian mereka dapat memahami makna yang tersirat dalam asa kata-kata dan seorang yang dikemukakan oleh orang bijaksana. Untuk memperolehi pengetahuan pertama yang kamu mesti hormat dan takut kepada Tuhan. Orang bodoh tidak tahu menghargai hikmat dan tidak mau belajar. Jadi kita perlu mendidikkan anak, mempersiapkan mereka untuk takut akan Tuhan Bapa Allah. Jadi sebagai kesimpulan, marilah kita mendengar satu kali dengan karunia Tuhan, bukan dengan sendiri. Masih ingat cerita yang saya beritahu? Orang itu hendak mengubah dunia sampai akhirnya katakan semua tidak dapat saya ubah. Dunia, negara, masyarakat, keluarga saya tidak mau ubah. Biarlah Tuhan ubah diri sendiri. Selepas itu Tuhan boleh menggunakan saya untuk menjadi berkat untuk orang lain. Jadi marilah kita berkenan Tuhan, menjadikan bijak untuk anak. Jadikan anak yang bijak, jadikan mereka adil dan jujur, dan jadikan mereka yang takut akan Allah, bukan sendiri dengan daya Tuhan. Marilah kita sama-sama berdoa. Tuhan Bapa di surga, kita belajar hari ini bagaimana mendidik anak kita. Biarlah mereka diri sendiri bijak, biar mereka berurusan dengan orang lain dengan penuh adil dan jujur, dan dengan hati yang taat kepada Tuhan.
Kita tahu kesemua ini bukan dengan diri sendiri punya daya ataupun kepandaian, tapi dengan kekuasaan Roh Kudus. Bagaimana jiwa kita diubah oleh Tuhan, supaya jiwa kita menjadi contoh, supaya hati yang lembut, supaya kita ada daya usaha untuk membimbing mereka, sama ada komunikasi dengan mereka secara lembut-lembut. Tetapi ada masa penggunaan roh kalau perlu. Oh Tuhan, berilah kekuatan kepada kita sebagai ibu bapa yang begitu taat akan Tuhan. Dan nama Yesus Kristus kita berdoa. Amin. Ini saja kok, dipersilakan terus dengan cara. Terima kasih Pastor Eva. Untuk mengikuti firman Tuhan yang baru dikasihkan, mari kita berdiri dan melafazkan doa ulang ini. Aku percaya kepada Allah, Bapa yang Maha Kuasa, kami dan bumi, dan kepada Yesus Kristus yang Tuhan yang daripada Roh Kudus lahir dari yang memberikan sengsara di bawah pemerintahan Pontius Pilatus, disalibkan mati, dikuburkan, dalam kerajaan. Pada hari yang ketiga bangkit pula dari naik ke surga, duduk di sebelah kanan Allah Bapa yang Maha Kuasa. Dan dari sana Dia akan datang untuk kami orang yang hidup dari mati. Aku percaya kepada Roh Kudus, gereja kudus, persekutuan Tuhan kudus, pengampunan dosa, kebangkitan tubuh dan hidup yang kekal. Mari kita bersama menyanyi lagu Tidak dengan tangan yang mampu menerima roh keselamatan kita. Terima kasih Tuhan. Kita mempersembahkan uang dengan hati yang bersuka rela sebagai tanda kesyukuran kepada Tuhan Allah. Terima
dekat gereja silakan Pastor. Kita alu-alukan kedatangan ke semua jemaat dalam kebaktian pada pagi ini. Kita ada satu sahabat yang baru datang kepada kita. Ini adalah jemaat Nera. Mana Nera? Okey, kita alu-alukan kepada semua. Okey, dipersilakan duduk. Kita harapkan kita ada persekutuan boleh kongsi cakap selepas kebaktian. Okey, marilah kita lihat kita punya berita. Okey, ini adalah tunjuk di mana catatan kebaktian pada minggu yang lepas. Selepas pandemik ini menjadi lebih orang dicakiti, lebih kurang yang datang. Marilah kita meneruskan berdoa untuk jemaat kita. Saudara-saudari dalam Yesus Kristus, pada petang lepas tengah masih kita ada mingguan sekolah. Jum, mulai di Jum, anak-anak kamu digalakkan menyertai kita. Okey, ini adalah jadwal pelayanan. Minggu depan, saudari Kalici akan menjadi pengacara, Kak Susan pemimpin pujian. Pemimpin adalah saudara Justin Yong. Pihak jemaah adalah Henry Noy, saudari Helena dan saudari Wina Bo, dan juga untuk multimedia adalah saudari Liu Supling. Saya pun untuk berterima kasih kepada saudari Liu di mana sekarang tolong bantu. Gereja Metodis Kuching akan menunjukkan XEE semester 1. Kalau yang kamu hendak sertai, berilah tahu kepada pastor supaya kita boleh atur untuk kamu. Mari kita sebelum doa penjaga misi jalan, setiap minggu kita ada persembahan bunga untuk anak. Kalau kamu hendak sertai, satu minggu RM20 untuk bunga. Beritahu saudari Henwaka. Marilah kita berdiri bersama untuk doa penjagaan misi. Okay? Allah Bapa yang Maha Kasih, ramai pelarian telah kehilangan tempat kediaman mereka. Tolong tunjukkan mereka jalan untuk pergi misioneri Victoria, melayani kumpulan pelarian dan menguruskan tempat perlindungan wanita. Kadang-kadang dia memerlukan ketegasan untuk menjaga ketenteraman, dan kadang-kadang dia memerlukan kelembutan untuk memimpin pelarian wanita. Untuk menyadari bahawa Engkau adalah Tuhan yang menyayangi, serta kadang-kadang dia memerlukan kebijaksanaan dan keberanian untuk menangani kecemasan. Kami berdoa agar dia menjadi lebih matang dengan bergantung kepadamu. Dia ini mengambil peran seorang perempuan yang bernama Andrea dan ibu yang cedera parah. Semoga Allah membimbing mereka melalui masa yang sukar, menyembuhkan hidup dan fikiran mereka, dan menolong mereka dengan kuasa Roh Kudus, kedamaian dan sukacita dari dalam nama Yesus Kristus kita berdoa. Amin. Marilah kita berdoa sesama. Tuhan Bapa, saya serahkan jemaat gereja Syongtao kepada Tuhan, supaya kesemua orang di sini dan mereka yang dulu datang penuh dengan berkat dari Tuhan. Oh Tuhan, damaikan hati kita, supaya kita memperoleh keselamatan dan juga amanah dari Tuhan. Bila kita memupuk kehidupan membaca kita berdoa dan mempunyai persekutuan Yesus Kristus dengan lebih lama, supaya kita menjadi kesaksian yang begitu efisien demi kemuliaan Tuhan Bapa. Nama Yesus Kristus kita berdoa. Amin. Mari kita menyanyi doa lagu hidup kami. Silakan duduk.
bisa jumpa lagi minggu depan. Tuhan memberkati Anda semua.